Nah, terus? Nih hari abang rombongan datang dari mana, mau kemana, Bang? Yang namanya lewatin juragan saya, abang kudu permisi. Wah. Abang roman-romannya girang banget nih. Oh, galak, Bang, marah. Bang, sebelumnya maafin saya, memang Raffi yang orang tuanya rombongan ini kalau sekiranya kedatangan saya kurang enakin ya di abang-abang atau dari popo semuanya. Tapi sebelum ini, Bang, saya pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomong yang kudu hati-hati. Ini hari Bang Raffi ame orang tuanya, ame rombongannya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Wah, tuh, Bang, kalau masalah terima masalah gampang, Bang. Kalau emang tahu maksudnya, Bang. Nah, terus? Bang, kalau makan buah kenari, abang jangan lupa telan ame biji-bijinya. Waduh, salah, Bang. Kalau abang Raffi ame orang tuanya ame rombongan udah niat datang kemari, nih jago-jagonya juragan saya pengen tahu apa hajatnya. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Raffi datang kemari. Pengen tahu dia pengen ngapain kemari. Waduh, Bang Raffi udah nikah belum, Bang? Belum. Oh, belum. Gimana, Bang? Jadi kurang lagi. Bilangin jangan. Bilangin. Bilangin, Bang, Bang, gimana mau dia telan biji-bijinya? Kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Komutia Bang Raffi saya anterin datang kemari. Apa yang bilang? Lantaran Komutia. Pemutia. Iya. Bang, abang asal tahu di gedung ini yang namanya Pemutia banyak. Nah, terus? Oh, yang lagi nyapu di bawah Pemutia namanya. Wah. Abang kudu tahu dong, siapa nama orang tuanya? Wah, jadi abang pengen tahu. Dia pengen tahu, takutnya salah alamat. Biar Bang Raffi yang sebutin, Bang, siapa Bang nama orang tuanya? Jafar sama Ibu Mulyana. Bapak Jafar sama Ibu Mulyana. Wah, Bang, kalau begitu juragan saya nih, Bang. Betul, nggak salah lagi. Bang, Iya. kagak salah abang bagi kecil ini. Abang jangan lupa mampir ke Senayan. Terus? Mendingan abang angkat kaki dari sini daripada abang angkat rombongan yang tiga bakar kesampean. Maksud abang, saya Bang Raffi berserta rombongannya suruh angkat kaki dari gedung sini. Iya. Angkat kaki ini. Eh, Tuh, kayak jawara yang bego lu doang. nah, tadi ngomongnya begitu. Emangnya Bang Raffi lagi di setrap? Nah, terus bagaimana sih maksudnya? Pulang angkat kaki bawa balik lagi. Ngapain? Maksudnya saya disuruh pulang. Iya. Disuruh pulang? Iya, rombongan. Kalau abang asal tahu pemutia udah ada yang punya, Bang. Siapa yang? Eh, boneka Susan yang punya. Tuh, lagi lihat. Abang sembarangan banget pengen datang-datang pengen datang juragan saya. Udah ada yang punya. Maksudnya ini pemutia udah punya, saya disuruh pulang. Pulang. Bang Raffi bagaimana sih? Pulang kalau nggak jadi belakang. Nah, oh, mau. Ayo ke yang belakang. Pukulin aja. Lu pengen sama pemutia, lu berantem. Gimana, Bang? Bang, Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan, apalagi di Cikini, kalau saya mampirnya di Kampung Rambutan. Nah. Saya memang Raffi sama orang tuanya ke rombongannya nggak bakal angkat kaki dari gedung sini sebelum niat Bang Raffi jadi kenyataan. Wah, keras juga ini kan. Gimana, Bang? Sini. Bang Raffi kalau urusan anak perawan mah maju terus matang mundur. Nah, terus kalau urusan yang lain, urusan nenek-nenek. Nah, itu buat abang aja dah. Wah, wah, nanti itu, Bang. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Nih, air punya palang pintu tetap nangin abang masuk sebab abang punya dulu persyaratannya. Maksud abang kalau mau dapetin dia ada syaratnya. Kudu ada syaratnya, Bang. Bang, kalau kata Bang Raffi bilang jangan kata palang pintu, palang kereta tadi sore digigitin. Waduh. Loh, Banyak deh, Bang. kalau emang abang bicaranya begitu, sampai di mana? Bang Raffi bakal turutin. Wah, jadi abang keras juga. Bang Raffi pengen tahu, Bang, apaan syaratnya? Bang, ikan betutu mati ditusuk, Bang. Kepiting menjepit kerang-kerang sembunyi dalam batu. Ya. Pasang kuping abang terang-terang, nih luar jago gua satu persatu. Buktiin kalau begitu. Abang tinggal pilih yang mana? Ya, yang mana aja boleh tuh. Ayo. Jagain sendal gua belum lunas nih. Bang Raffi! Oh, Bang Raffi. Lu nggak pakai nama Dede. Mulut-mulut gua, serah gua. Iya. Bang kucing kurus makannya nasi, pakai semur, ame pakai ketumbar. Ya. Aye punya jurus asli Betawi, warisan luhur dari Babe Japar. Wih. Hati-hati Mas Raffi. Bagus, Tes, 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 eh, tes, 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 tes. Cukup. Terlalu empuk buat gua. Oh, gimana? Maksud abang syaratnya main pukul, Lah, main pukul. tunjuk silat. Iya, bermain silat. Wah, kalau masalah main silat mah Bang Raffi kagak usah dilanjutin lagi, Bang. Di rumahnya dia ngajar, Bang. Oh, ngajar pukul, ngajar silat. Ngajar pukul beduk. Yang jelas ngajar silat, Bang, ikan bawal di pinggir kali. Abang jual terpaksa Bang Raffi yang bakal beli. Bintang sawan-awan dia itu 1001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Bang Raffi yang bakal ngadepin abang satu persatu. Mana yang kami pengen lihat? Bang Yudi. Eh, Bang. Nah. Kalau Bang Raffi itu siapa yang mau bayar? Kan yang mau enak iya. Gantian, Bang, saya diri di situ. Saya juga mau. Mana yang mana, Bang? Lah, abang mau yang mana? Ayo. Nah, nih, Joni, Gobang, gobang. Joni Iskandar. Gondrong bangunan. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa, abang mesti tahu yang namanya kali samana. Iya. Kalau mau tahu yang namanya jawara, saya bukan sombong, bukan Lu permainan. buktiin kalau gitu. Tunjukin, Bang. Jangan disisain dah. Eh! Hap! Hey! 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 Nah. Tuh, jawabannya Bang Raffi. Hap! Hey! Iya. Hey, cukup beri timur. Biar kamu punya badan gede, gua punya badan gede. Lawan nanti. Gua bukannya takut nih. Mau geli. Yang mana? Baby. Ini, Bang. Ini kurang obat. Masih ketinggalan. Lu tetap mau masuk ke dalam? Pekeras Bang Raffi. Lu jadi kagak takut? Kagak takut sama lu. Bang beli pare harganya 1000, Ah. itu pare beli di Hong Kong. Begitu. Lu jawara muka lu pada berbulu, Ah. lu jawara sampai sunggokong. Gua dikata begitu. Iya. Emang anak pergi ke Hong Kong makan kue pai. Nah. Lu kata gue kayak sunggokong, lu kayak pantai. Pakai. Bahasa apa tuh pakai? Yang pantai temennya yang big. Jawara giginya rendang-rendang kayak kontrakan celeduk lu. Lu jauhan. Iya. Eh lagi wong mau akeh. Lu ngomong apa? Lu tuh bau banget. Eh, kantui, Bang. Ngapain begitu? Lu bahasa apa tuh? Gua gak tahu. Bang Mat hitam makan alpukat, Ah. beli permen dia beli sagu. Begitu. Lu belum berantem, muka lu udah pucat banget. Ah. Pulang dulu sono. Kenapa? Nenek sama lu. Ya. Galak juga. Lah iya. Ketenang bang beli sekuteng daun kelor di atas panci. Gua cakep nih. Abang jauh ganteng muka abang kayak kolor banci. Ya. Udah bikin malu gua nih. Apaan gua? Bang, di 02 ada Prabowo, 01 ada Jokowi. Oh, cakep. Di sini lu jangan merasa jago nih kita buktiin siapa yang makan makan. Yo. Woi, sudah. Buset memang. Kenceng juga. Jangan tarik-tarik, Bang. Ambil lo. Jago-jago. Dibuka. Jago kali yang gimana sih, Abang? Ngomong bang gede lu. Nyari duit susah juga, Bro. Loh. Tuh, jalan satu. Udah kasih masuknya, Bang. Eh, Bang, masih banyak. Ya, yang gede aja jatuh. Ini yang gondrong belum? Yang mana lagi? Ngapain? Maju. Yang tinggi jatuh, yang gede jatuh. Nih. Ya, ini yang pendek. Jangan bilang gua pendek. Emang kenyataan. Babe gua tinggi. Udah lu kan begini. Ah, bantet kali. Mana lawan gua? Lah, aku kita pilih mau yang mana? Yang cakep mana yang cakep? Bang Raffi. Nah, peot semua. Bang Raffi. Astagfirullahaladzim. Nyebut. Lihat di situ orang gede-gede banget. Kenapa cacing kalung yang keluar? Cacing kalung. Sembarangan kalau ngomong. Abang mau ngapain? Gua mau nganter Bang Raffi di pelaminan. Silakan. Silakan Bang. Nah, tadi gua bilang silakan. Silakan. Iya, gua suruh masuk-masuk. Minggir lu. Ngomongin cepetan. Ngomong Bang Raffi. Bang Raffi, silakan masuk. Lu ngapain? Cepet. Tadi lu bubut gua. Ini baru kiri belum yang kanan. Astagfirullahaladzim. Tabok lagi. Bukan masalah abokannya 75 nih, Pak. Tambah lagi sini jadi 150. Oh, jadi lu berani sama gua? Aku berani mau ngapa? Lu nantangin gua? Gua nantangin lu. Lu kagak takut di rumah bini lu jadi janda? Buset tidak begitu. Lu beneran banget. Ini kita bohong-bohongan, jangan bener-beneran. Nah, kalau bohong-bohongan gue demen nih, raboknya bohongan tuh. Enak Iya. aja. Jangan begini. Lu mah kejam banget itu. Makan gue cuma contoh. Contoh begitu. Gua selalu apes ya. Lagi lu ngapa berani nabok-nabok gua? Kenapa tangan-tangan gua? Gua tahu masalah tangan lu. Kenapa ngapa? Gua babal setan. Sama siapa? Gua babal lu. Lu paling bisa. Paling bisa. Gua ngapa sih haha aja lu. Udah tahu haha. Tahun kita sakit haha aja lu. Bagi duit kan diketawain. Gimana? Masih mau gimana aja? Dan biar beneran. Oh gitu, Lah, iya. nantangin gua. Gua nantangin lu. Kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari mana ini di gedung sini bakal gua habisin. Oh, galak juga. Galak belum dibayar. Emang dibayar? Kagak. Rohiman kali. Hamba Allah, Bang. Hamba Allah apaan kagak? Kagak bayar. Hamba Allah. Enak aja. Eh bang, gue suara tekilan. Iya. Ini lu jawara apa? Jawara apa tukang kepet? Bagaimana Bang dia? Uwe, suara tekibar. Iya. Iya. Lu paling bisa dah. Paling bisa gimana? Ayo suara yang benar. Yang benar. Ajar Ajar. gue suara tekibar. Ya biarin dah ayo. Hei muka lu tuh, bibi lu jember. Oh begitu? Iya. Bang, rokok sebatang jadi sebungkus. Lu nantang leher lu bakal putus. Wow. Weh. Pantun gua baru begini aja. Kalau 4 bait, beb, beb, beb. Ayo dah. Gimana? Ayo. Eh bang, pak, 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 ding, ding, ding. Pantunnya kayak romantik. Tak, tak, tak. Yang bener. Pantun lu gampang banget. Iya, Bang. Eh pak, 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 ding, ding, ding. Eh kalau dempak, hidung lu miring. Lu nabok-nabok jangan ketawa. Lu ngatain hidung gua miring. Iya. Lu bilangin malu jangan cipokin gua mulu. Cuma cukup malu. Enggak, malu stroke. Jangan kalau ngomong. Udah nyari buktiin aja siapa lu bakal jatuh duluan. Lu sama gua. Berkelahi. Janda. Janda. Jadi. Janda. Gimana janda? Aduh. Ayo. Jangan. Jangan, jangan. Astagfirullahaladzim. Gua anjing sama lu. Lu ngagetin gua anjing. Yang benar. Pasang pukul yang benar. Cakep tuh. Cakep kan? Kok lu nampar gua sih? Lu masuknya kemana? Gua kesini. Cakep tuh. Gua kesini. Masuk cakep tuh. Lu pintar. Paling jago lu. Buset dah lu. Masuk ketipu aja mikir. Muter lu. Om, ganti deh lagu. Apaan? Bertahun-tahun ginian mulu, ganti. Apaan namanya? Nasi sasi bar. Apaan sih? Bisa sabar. Bisa sabar. Nah, Yang judulnya bagaimana, Bang? Oh, Yang gitu. gimana? nonton nih. Ya, gimana? Gimana? Oh, yang judulnya ngeden, Bang. Ya, nih sasa apa? Eh, dah, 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 dah. Wah. Lah. Buset. Woi. Sakit kaki gua tendang. Lo jualan lagi. Bang, maju. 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 Nantang Yang bu. begini kagak harus sama gua. Wah. Maju. Jualan bang. Pegangin nak, papa mau berantem. Ya. Apaan lawan gua begitu? Dikasih gua dikasih pensil kosong lawan. Nah, ini baru tekak. Mau apa lu? Hah? Lu mau ngapain? Lu sampah di sini. Hasanuddin nama gua sampah. Namanya siapa? Hasanuddin DLL aja. Iya, apaan tuh? Apaan sih katanya? Dokter Andes di Jakarta. Iya. Enak aja gua dikata sampah udah rapi begini ke Raffi Ahmad. Iya. Pengantin aja kalah jauh sama gua. Iya. Yang mana? Itu. Pengantin mancung, hidung lu kayak jengkok warteg. Wajar tadi gua mancung karena kena AC jadi pisek. Bang Raffi bagaimana, Bang? Terusin jangan, Bang. Terusin jangan. Ini jawara banyak lagunya ini. Gua sikat gua ke WC. WC sikat. Parah nih, pengantin. Maunya abang bagaimana? Gua gimana jadi? Abang mau mantun apa mau berantem sama saya? Mantun jadi bukan jadi. Boleh kalau begitu mantun, silakan abang duluan. Gua udah capek. Baik kalau begitu, Bang. Tepi saju tumbuh muara. Hah? Naik Metro Mini disangka maling. Maksud abang? Baju lu boleh baju jawara, semalam lu pakai rok mini sama legging. Ya. Gua pakai legging malu saya. Bang, kenalin nama gua Hari Bukti. Najis. Kenapa najis? Mana ada Hari Bukti pendek? Ini gua sekedar pantun. Hari Mukti yang mana memang ganteng. Coba buktiin lagi. Lu kenalin nama gua Arman Maulana. Ganti lagi. Ganti lagi. Gua salah Hari Mukti kagak boleh. Baik kalau begitu terus ya. Bang, lu kenalin nama gua Arman Maulana. Gua dibacok dipukul kagak bakal kena. Dan terus? Muka lu kayak tengkorak. Ah! Astagfirullahaladzim. Aduh. Dah. Dah. Tes. Jangan begitu. Orang Jepang fitness. Gas tuh. Foto bang, foto. Apa semua sob? Hei, gas tuh. Aku jatuh sendiri. Gua nggak jatuh dari lu. Orang gua tukang parkir disuruh main. Ini ketentuan bang. Kalau nggak ambil dia jatuh bang, silakan langsung bang. Baik. Hah? Masih ada jawara Bang Raffi. Saya aja belum jatuh. Yang mana aja jadi dari gua? Hei, bro. Iya. Giliran ini bang. Oh, jadi lu jawaranya Bang Raffi. Saya bukan jawara mau nganterin doang, Bang. Lu mau balik lagi rombongan Bang Raffi gua bilang. Palang tanggung dah. Oh, jadi dia tetap kagak ngerti. Ini hari gua keras apa boleh buat. Bang, gua bilangin sama lu nih hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya abang gimana? Coba-coba Bang Raffi maju satu rombongan gua pesen ke comberan. Waduh, abang segitu galaknya. Lah gua. Bang, paling enak goreng emping, emping matang taruh atas piring. Iya. Ini hari ngomong jangan selamat garing terbuat angleru gua bikin sulit. Begitu. Bang, nih hari gua kebanyak bacot sama lu duit gua pasang dadu pukul tong tong kayak gitu. Maksudnya gimana? Nih hari gua jaga mereka tanpa. Buktiin, Bang. Tega lu sama gua lu. Nih hari lu mau pukul aku gua. Terserah abang aja. Lu pasang dadu. Yes. Hei! Yes. Ah. Ya, ano. Bisa doang ya pakai peratus. Yes. Yes. Ah, udah habis gua filmnya. Lu kata gua monyet. Berantem gua pukulin duit. Ah. Yes. Wah. bang, jago-jago abang udah pada jatuh, tapi sekiranya Bang Raffi udah boleh masuk. Bang, gue beli medik rok-rokin ada di rumah kakek brode. Nah terus Syarat pertama bang, dan tuti lagi ada lagi bang, syarat keduanya bang. apa lagi bang syarat keduanya? Potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Nah terus Setahun-tahun bang di kampungnya suka mengaji bang sedikit, tapi sedikitnya yang pengen dengerin. Maksud abang syarat keduanya kudu bisa ngaji. Kudu bisa ngaji, bang tadi urusan sedang urusan dunia bang. Iya. Nah sekarang ngaji urusan akhirat. Jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji. Kudu bisa ngaji. Bang kalau masalah ngaji juragan saya Bang Raffi kagak usah diraguin lagi bang. Waduh. 2 hari di dalam musola dia kagak keluar-keluar. Oh, di itikaf, di baca Quran, di baca kitab, baca yang lain-lain. Gimana urusannya bang? Dikunciin sama marbot kalau udah. Wah. Terus belajar ngaji bang, kamu suka mancing-mancing. Iya, jadi uli-uli ini udah ditambahin. Ini bertahun-tahun nih Bang Raffi di kampungnya dalam yang ngaji di lagu sedikit, sedikit tolong aku dengerin. Ya habibi ya qalbi ya mahabbati ya habibi ya qalbi ya mahabbati جئت لقائك افتحي قلبك قلوبا مسرورا. Subhanallah bang. Tuh. Dengar suara ngaji. Ah. Ini ibu Mutia ibunya nih. Ah. Udah geleng-geleng kepala aja. Waduh, desa kita sabinya bang. Tenda belum dibayar.